In meinem heutigen Blog-Eintrag geht es unter anderem um dieses Zeichen. Das bedeutet für mich Entry Globalisierung blog saya kommt aus der hari ini antara lain Notizentechnik tentang für simbol Dolmetscher. Ich ini, möchte heute kurz yang in bagi 4 saya Minuten berarti erklären, was globalisasi Notizentechnik dan ist, berasal wofür die dari Dolmetscher sie teknologi brauchen pencatatan und untuk warum dieses penerjemah. Zeichen für andere Saya ingin Dolmetscher menjelaskan vielleicht was ganz secara anderes singkat bedeutet. dalam 4 menit hari ini apa itu Dolmetscher teknologi brauchen die pencatatan Notizentechnik fürs untuk konsekutive penerjemah Dolmetschen. yang mereka Das heißt also, butuhkan. dass ein Redner 10 Dan bis 15 mengapa Minuten spricht simbol und ini der Dolmetscher das diperuntukkan Ganze bagi dann penafsir lain? erst Mungkin übersetzt. arti yang Was wir sangat dafür brauchen, berbeda ist ein adalah kleiner bahwa Block, das ist penafsir wichtig, der muss gut in der memerlukan Hand liegen, darf teknologi nicht zu groß sein pencatatan und untuk ein Stift. penafsiran konsekutif. Das Wichtigste ist eigentlich, Artinya, dass der seorang Dolmetscher pembicara niemals den berbicara ganzen selama Text 10 sampai oder 15 besonders menit viele Wörter dan notiert. juru bahasa Deshalb macht Stehen berbicara zum Beispiel selama auch gar keinen 10 Sinn, sampai das würde viel 15 zu menit. lange dauern. Was Semuanya wir lalu machen, ist die diterjemahkan. Rede gut Yang kita analysieren perlukan und dann die ini wichtigsten blok Punkte kecil yang mit Hilfe penting der harus pas di Notizentechnik tangan. aufs Blatt bringen. Tidak boleh terlalu besar dan ada pulpen. Das Ziel ist immer, Yang dass der penting Dolmetscher interpreter sozusagen tidak pernah eine menulis, neue Rede menelusuri hält, die seluruh soll teks frei atau sein. sejumlah besar kata, Deshalb sehingga ist yang es sangat wichtig, dass er berguna dan sich misalnya tidak nur masuk akal einzelne sama gut sekali. lesbare Symbole Hal ini akan aufschreibt und memakan nicht, waktu wie terlalu gesagt, den lama. ganzen Text Apa oder yang das Ganze kami lakukan stenografiert. adalah menganalisis Was gibt es zu den pidatonya dengan Symbolen zu baik sagen? Da gibt dan es kemudian poin-poin einige terpentingnya. Grundprinzipien. Dengan menggunakan Wichtig teknik ist, dass man sich das pencatatan dari Symbol gut kertas, merken kann, tujuannya adalah dass man es agar vom Blatt gut penerjemah ablesen selalu kann und dass es menulis schnell zu pidato notieren baru. ist. Das darf natürlich Boleh nicht zu lange dikatakan dauern. harus bebas. Ich habe hier mal ein Oleh karena Beispiel. itu, penting Das hier baginya untuk hanya bedeutet menuliskan Kaufhaus. simbol-simbol individual Das hier, yang das mudah Symbol dibaca dan kommt tidak seperti yang aus saya dem Handbuch katakan. für Notizentechnik von Keseluruhan teks Matisek. atau Hier keseluruhan sieht man natürlich singkatan das Haus und dieses apa Zeichen yang hier ist ein bisa K und ein dikatakan F für tentang Kauf. simbol. Mir persönlich Ada würde es beberapa jetzt zu prinsip lange dasar. dauern, das Yang aufzuschreiben. penting simbolnya Genauso gut bisa merken könnte diingat ich dengan mir baik das hier dan auf bisa dieser ditulis Seite, dengan ein cepat. Haus und Tentu einfach ein saja K tidak vorne perlu gestellt. terlalu lama. Wir schauen uns Saya mal punya ein contohnya. Beispiel an. Di Notieren mal sini einen Satz. di departemen Fang store einfach yang an. dimaksud dengan simbol Deutschland, ini Spanien berasal dari und buku die pegangan anderen teknologi pencatatan 26 dari Matusek. Mitgliedstaaten. Di sini Anda tentu saja dapat melihat rumahnya dan tanda di sini adalah K dan Globalisierung ziehen, NFV. wenn sie zusammenarbeiten. Beli untuk saya Das wäre jetzt pribadi hier praktisch die sekarang Struktur. butuh Wir waktu sehen, lama dass wir untuk hinter diesem menuliskannya. Strich, den ziehen Saya wir dapat dengan zu Anfang immer auf jedem mudah Blatt, mengingat bahwa die di sini di wichtigsten halaman ini Verbindungen ada sebuah haben. rumah Da dengan sieht man huruf dann K sofort sederhana di diese depannya. Struktur, Mari kita nur lihat contohnya. Vorteile, wenn Tulis turunkan satu zusammenarbeiten. kalimat, mulailah dengan Jerman. Ich zeige jetzt Spanyol nochmal dan einige 26 andere negara wichtige anggota lainnya hanya Grundprinzipien. dapat memperoleh manfaat dari globalisasi Mit jika der Zeit mereka bekerja entwickelt, wie sama. gesagt, jeder Sehingga Dolmetscher secara seine eigene praktis kita Technik. sekarang Diese hier memiliki sind aus dem Handbuch von strukturnya di Matisek, sind sini. aber sehr hilfreich. Kita melihat bahwa Das di balik bedeutet Arbeit. garis ini Wenn ich kita jetzt einen terus Kopf drauf male, ist es direkt der menggambar Arbeiter. Das koneksi kann man auf paling alle penting möglichen pada Substantive anwenden. setiap lembar di awal. Wenn ich ein Verb möchte, dann stelle ich einfach ein N Anda dapat langsung oben melihat dran. struktur ini hanya Wenn keuntungan ich ketika bekerja den sama. Arbeitsplatz Sekarang saya ausdrucken akan möchte, wäre das menunjukkan das lagi Symbol. beberapa Und prinsip wenn ich dasar mehrere habe, mache ich penting ein lainnya S yang dran. berkembang seiring berjalannya Oder auch waktu. viele für ganz Seperti viele yang saya Arbeitsplätze. katakan, setiap juru bahasa mempunyai tekniknya Diese masing-masing. Hilfen, also zum Ini juga Beispiel berasal der dari Kreis für manual einen Matisse Menschen oder das Exit, N für ein tetapi Verb sangat sind membantu. wirklich Artinya, wichtig und kerja das benutzen kalau auch die allermeisten sekarang saya Dolmetscher. gambar Die kepalanya Symbole an langsung sich kerja yang entwickeln sich bisa eigentlich im diterapkan ke Laufe der semua jenis Arbeit. kata benda. Was Jika noch saya hilfreich suka ist, suatu sind karya, maka die saya taruh Zeiten. satu saja Ja, di also zum atas. Beispiel Kalau saya arbeiten, suka tempat kerja das itu wäre jetzt die ungkapan Vergangenheit. simbolnya. Dan jika saya Das ingin hier beberapa, saya wäre punya wird satu arbeiten in der atau Zukunft. banyak untuk banyak tempat kerja. Alat-alat bantu Ob man tersebut jetzt misalnya dieses oder dieses Zeichen für Kaufhaus benutzt, lingkaran untuk ist letztendlich seseorang völlig atau egal. usaha Wichtiger ist es, dass sangat man penting dan die sebagian Notizen besar ein penafsir bisschen juga mit menggunakannya. Abstand Simbol-simbol aufschreibt, itu damit man sendiri hinterher auf sebenarnya einen berkembang Blick dalam erkennen kann, was gemeint perjalanan ist. Man kerja muss sich ja vorstellen, yang man juga hat einen kleinen membantu Block adalah vor sich, berfungsi di masa depan. hat notiert, Apakah Anda möchte jetzt menggunakan tanda übersetzen, ini atau tanda blättert yang lain redet untuk dabei, departemen muss store? eigentlich auf den Pada ersten Blick akhirnya tidak erkennen können, bermasalah. was war denn das nochmal, Yang was lebih möchte penting ich jetzt adalah sagen, Anda denn tulislah sonst steht der catatan Dolmetscher itu da und dari jauh guckt die ganze Zeit hari nur aufs Blatt, muss wahrscheinlich Pausen machen dan und das membayangkan wirkt kamu dann memiliki einfach sebuah balok kecil di unprofessionell. depanmu. Wichtig zu Kamu telah sagen menulis, ist kamu vielleicht auch ingin noch, dass das menerjemahkannya, Ganze kamu meistens nur dapat im membaca Moment funktioniert. halaman-halamannya. Man erfindet Sekilas auch Anda viele Zeichen harus aus dem bisa Moment heraus, mengetahui apa itu sodass tadi. man die Apalagi eigenen yang ingin Notizen saya meistens katakan nach ein paar sekarang, Wochen schon gar penerjemah nicht mehr berdiri lesen dan kann. hanya Das ist melihat auch gar nicht Sinn der halaman itu Sache. sepanjang waktu. Genauso Dia kann ein mungkin Dolmetscher harus die Notizen istirahat eines dan itu anderen hanya menjadi tidak wahrscheinlich nicht profesional. lesen. Penting juga untuk mengatakan bahwa semuanya sebagian besar hanya berfungsi pada saat ini. Anda juga menciptakan banyak karakter dan saat itu sehingga Anda dapat menggunakan catatan Anda sendiri sebagian besar waktu dan hanya melihat kertas sepanjang waktu. Anda mungkin harus istirahat dan itu menjadi tidak profesional.